Bo. Duduk mundur, Cak. Duduk mundur. Iya, yén canang isan harus semat, Bangku. Bang Lu. Iya. Yén mesti nganggon semat, yén iya lempeh. Kéto coba. Nak ngeré. Yén nganggon semat nak makelo yo. Ini mengklep, ah. Ini mengklep. Yén. Ini kayak mengklep. Yén. Oh, coba. Tapi mau bes nantang tuh, sing. Kéné né. Usung né bes nantang tuh. Bes apa né? Oh, betul ada itu, Mbok. Nah, mungkin nah, yén ngaé maisah biasa, mari yo. Anuang ben dik, getepin ben bedik. Bawain deh gitu. Aé, bawain ben bedik. Kan mara melajah mula kéto. Ben mani bo bisa kan, lu nanti gitu. Oh, mau nih. Berarti ané jahitan itu sematnya di sisi berarti ya? Ah, di sisi dia. Oh, meni kan di sisi nih. Oh, ini nih, kayak ini sisi nih. Seperti ini. Oh, tuh adiknya mencelep. Katik ini adiknya mencelep nih, ada yang sih yang mencelep di katik nih, di. Oh. Sana. Kenyir nih maksudnya nih. Sana. Kéné nih. Oh, kenyir nih, iya, iya. Oh, kenyir nih, oh. Itu adiknya mencelep, ada yang sih yang mencelep. Kén coba deh yang belakang, Bo. Sini belakang, Bo, coba deh. Deh, lu. Oke. Lewat HP nak suka kéné nah. Aja, nah, karena kan berlawan-lawanan soalnya. Oh, coba ya langsung tuh nak aluh. Kén. Iya. Niro. Oh. Oh, ini kan sing nyak. Oh, kejes-kejes ini nih sing nyak lo, ini kenyir-kenyir nih. Tuh kan karena lantang, Bo. Oh. Bawaan wis, aluh ba nyelepan nih, begini jalan nyelep, Bo. Bo. Ini kan kéné. Ini kan kéné ya. Ini kan kenyir. Kan main apa celep apa? Posisinya di tuh. Di tengah. Jemak ya, ke tengah, Bo. Pas waktu nyaitnya ya di kiri kan bisa mengkipek-kipek ada. Oh. Kenyir. Ke tengah apa milas nih? Milas nih celepan ke tengah. Kan milas, Bo kan milas kéné. Nah. Celepan ke tengah langsung anu nih tuh nih celepan mai lu. Hah? Nih, nih. Bo, ini sing Celepan ke tengah. Langsung jahit. Hah? Itu tuh smart. Oh, kan kéné, Mbok. Kan kéné. Kan kéné, busungnya kéné kan. Kayak gitu nih nyaitnya kéné ya. Langkin yo, milasnya celep ke tengah. Nih. Celep. Ada video tuh. Halo, Bo. Gitu. Gitu. Tak uling di Gianyar, tiang Gianyar. Celepang kesong nih, Mbok. Ada milu-milu, kok mana milu-milu? Ada yang sing mencelep kesongnya. Wah, ulang, Bempok. Ada yang sing mencelep. Yuk, ulang, Bempok, yuk. Betelas, pepane. Nih, Ratu. Nih, nih, Mbok. Nih, Mbok, nih, Mbok. Makanya bubuk cepetin. Komang, kesong ijo celepang. Kopi. Ini, Mbok. Yang dia kan nak milas malu mara ngaé kenyir nih. Ini kan milas malu. Itu jadi gaé apa kenyir nih. Tuh, Dia manis noh. Kéné angin wes, odo jeno kenyir kéto. Cara ni. Pesing énggal tuh ya. Mai ulang bempok. Mai nama. Kéné, Mbok. Iya. Ini YouTube. Follow-follow pom channel, Mang. YouTube, YouTube. Di-follow ya, Komang. Like. Iya, cepat. Salah. Salah. Emosi ké bana no. Yos né. Wes, tiang nyelepang. Oh, nggih, nggih. Hari sampun nyelepang. Lagi ane praktis-praktis. Ciluk ba lu, ciluk ba, ciluk ba. Né, Mok, Mok. Eh, sing kena apa? Né kan kéné. Pas pertama ngebatang tuh lo, pas pertama ngebatang udah yang beten. Oh, né kan kéné. Beten. Ini kan kebat nih. Arahnya. Oh, jadi kéné, Mbok. Mbok. Yune lu, kan pas megebak kéné dari besik. Ini ngebatang ané kok tuh ke kanan. Ke kanan apa ke kiri ané kok? Ke kanan. Ke kanan. Oh, ke kanan. Ané paling kanan betén. Nah, terus? Oh, ini kan nih oyong besik. Ané paling kanan sih betén, terus tutuk tumpuk ih. Begitu, kéné milas. Kéné milas. Ya wah. Kéné. Kéné milas red. Pokoknya kenyir apa tidur. Ini ke tengah. Kejirang bedur. Oh, tuh. Ya, Mok. Uling betén malu kebitang aub. Oh, uling betén malu kebitang, Mang. Begitu kan, Bu, kenyir, jahit, eh. Né kenyir tuh si Dora. Awan né kenyir si Dora. Né kéné milas. Mok. Red. Eh. Delapan main lalu. Jahit. Apa tuh? Kayak apa kok? Bawa dia tuh ini. Balik, balik gini lah. Tuh. Nih, Mbok. Kau kafe ibu, eh. Oh iya, karena macelep itu mah kadang ngenah ya di tengah dari ini seolah-olah ya. Oh, ini besar buat bakat sing celepang no. Bakat di sisi ya, pembiayaan. Oh, di sisi ya. Nek kalau nyemat semat, ya semat lah. Halo, bawaan kan wes, do lantar cerung di sana isah tuh. Bawaan kan wes. Lu mau ngena jegeg. Cenik tapi jegeg. Iya, iya. Nah, Bu, Bu, Bu. Ini, ini, ini. Ini ngena, Ibu. Ah, bapak itu. Ini ngena. Oh, kan halo, Mbok. Bu terbayar, Mbok. Bu, Bu. Udah, udah, udah. Mani beli busung langsung tuh, wes. Eh, beli. Adi, yung sana gitu, Di. Matur mani. Oke, mani. Au, ngarkasih maturan. Yang ben po. Yang ben poan mari ya. Au. Oh, kan, oh. Nih, kepatane kene loh. Patuh masih cara. Harus cara gini. Oh. Ah, carane nyelepang patuh gitu. Tapi né liu lantan dek busung né, sing bawa. Yang bawa sing nyak gitu. Udah aku. Papat. Udah nganggon. Pat. Papat sih. Patuh. Tapi lantan dek. Oh, iya, iya. Oh, sing lihat di YouTube deh. Hah? Ini deh. Oh, iya. Itu siapa? Eh, ada, tante, ada. Halo. Iya, sih, live YouTube. Eh, live kono di YouTube. Siapa kok? Ini, Bu. Oh, live kono di YouTube tukang canang. Live kono di YouTube. Eh, Tante Ayu nih. Au, Mbok. Tante Ayu. Ya sini, Dek. Melali, Dek. Mau cewek jegég. Halo, bermain gambar. Sini terus itu. Belajar buat canang. Belajar buat canang gitu. Yap, Mama. Bobo, bobo. Ya pandai langsung. Nggak bikin konten menggambar ini. Eh, Beli Kadek. Follow, follow pom channel juga, follow ya. Di-follow Beli Kadek. Masukanku satu besik ngenah nih. Ken. Mana jegég ada biasa tuh, ada tante jegég. Ada tante jegég gitu. Kadek. Follow, follow pom channel di Dek. Iya, sudah menjadi kegiatan sehari-hari. Follow ya, Beli Dek ya. Setiap hari hampir membuat begini. Ngajeng, Beli Dek. Sok diannya sing ngajeng. Adik lejit-lejit gambar. Ya, nih, Mbok. Oh, jadi ada tas canang itu duur itu gitu. Heeh. Nih. Dah, oke. Yén mani, yén bunga malu. Yén bé siap. Oh, mani kami lu nggak nih. Ya. Alun apa? Ni sing demen, ni kéné tiang sing demen, Mbok. Sing demen tiang ni kéné. Ané busungné pat ni, oh. Sing demen ngai, yén majahit langsung kan lum yo. Langsung yo kéné lo, iya. Ceplek. Kadang kalau Maisah tuh lepas ya. Sing demen ngai ni gitu. Ada ni kéné, guys. Ané mungil-mungil kan demen. Untuk upacara besok mau sembahyang. Di YouTube live, di ini lah. Udah tidur kah? Kah tidur apa engkén? Mubuang ore-ore ya lu. Eh, ore-ore sing nyak bubuk, Nen. Bilang kali jani sing nyak bubuk ke rumah sakit tuh. Eh, enggak mah. Kalin, kalin. Yén canang cuma kéné modé, canang biasa modé. Eh, cara di Gianyar kéné canang. Di Gianyar lah nih. Kéné, kéné, kéné tuh. Oh, sama. Itu patuh. Ini itu sih sehari-hari. Cuman sing gitu jahitané, metlek komplikasi. Oh, ini kéné tuh. Ini kéné. Nih, ini kéné, iya. Nah. Tapi agak sing lah tiang, sing bisa tuh. Oh, jelék dadi ro. Ke tengah tapi, ke tengah tapi ngejang nih, sing ke sisi. Oh, ke di tengah. Ya. Oh, kayak gini. Siap. Semangat juga untuk bermain gambar. Nih. Oh, ya, gitu ya, dah. Sambil ngonten di platform sebelah. Ini. Sampai live. Ini mall bunga di ini tau modé. Biar ada kegiatan. Eh, di ini 35, eh, 35 kresek ibarat tuh bunga pacah. Udah? 35. 35. Tawang. Juga nikuan. Ah, kresek barak tuh. Nikuan monto jadi senawang. Ah, mungkin lah kresek barak tuh. Misi 3 kilo, ada 2,5 kilo, ada. Teman-teman semua yang masih stay menonton, terima kasih. Atengah. Mungkin. Setengah tuh. Belajar membuat canang. Berarti 16 kali 3, ya. Benar, mutus sing mall sing. Masih tidak. Yang itu bunga kéné san lu. Bunga kembang kertas barak tuh. Ini gitu nggak dulu. Ya, ini gitu beli dia. 8.000 tengah. Ini. Masih live udah. Hilang modé di. Modé. Ngubu ka uri-uri. Udah. Mbok Dék. Mantap. Salam. Ayo, buat konten lagi menggambar, aku mau request. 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 Ya, ibu, maka kéné wi manting. Kau punya. Lu peragaan tuh. Apa peragaan? Lu canang sih. Canang aéng. Padahal liu ada bentuk canang. Tapi kéné. Ih, rujak ilang di lakon. Mudah aja. Tuh, bisuang kéné. Mubuang. Mubuang ore-ore koné. Ini kenyir. Gedék. Kenyir. Ini kenyir. Odé. Jangan tuh. Oh, muna bubuang malu. Bye. Ayu Cahyanti sudah bergabung. Siang, Ayu. Ayo kita belajar membuat canang. Ané kenyir. Asal pun wang kenyir aja énggal. Énggal respon. Aduh, asal pun kenyir respon. Respon. Nih. Bisa wingi. Ané kenyir. Téh, bubuk bener tuh. Bubuk ore-ore ya. Belum. Matian TV, jangan HP, bubuk langsung. Matian TV né. Jangan HP.